Team Masakbayan. Team Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaser te seryeta yu ita alawas na pauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga roden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan ko na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga nusaan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu na mo't lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapu iti life insurance plan ni bakat ko. Ito tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka niya rumbeng ngay pagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no may pagna ti papeles. Ang makumikumak. Ikan kay ti bingay mo no ipagnam ti papeles. Takanayin ko kat nga ron iti opisina yaw. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agig gamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisinak. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan sir. Asikas madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga ruden. Awan pa'y mo ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance iti opisina na. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapul at ang danan. Mangguyong-guy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangi trabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kaya't may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Best cake iti. Rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sira papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni sa radyo opisina. Mapan kunto sukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mangin tulad mo akat saan ka apimana o tako na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no da ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot data. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod.
Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? When boss, masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pagmayatan no may insure ti tao tapno addanam naman no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag nagpeso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawak. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagik ta amok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailin ti mod ko? Mabayag pa ya mapasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa ikada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan kumatla nga pa kay nanudan? Intun adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga gyan ijay. Asino kumatikadwak ijay nga, sir? Adan to kadwa mi jay. Kag balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga mono ka kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay no, nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno ata da ito eh. Imposible kadipay, kat makitkita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata, kat dinakpay mat inaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, gagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinaan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikam ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss?
Si kanto ti boss ti posok. Patkek nga imnas wano sanyata. Na nagbalin pa yan asanyata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Kas itin ako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga luy patay ko lo di naksumpata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbali na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Ni, anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Angam, apay nga ijay pay, boss. Awan pulos ti tao ijay. Ano, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. At daitid ko akong gunam. gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka di ti magbagham? Agpaiso ko naktumat. Promise, fix my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko na Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Angam no kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, iten na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iten na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali. Kat amang numaawan pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak, sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Dayta timbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapul nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tamangan no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapul nga agalib takak.
agalibtak ka, tapno maalat ti gungguna, nga ingkarim kanya. Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na pati pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. No saan, agpili ka no sabino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, idipimmusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, at dasimken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adamanen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. Wano saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay ta. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni boss, ngagsagana akano, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan? Dayta ti ko na ni boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din ta si katinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni sir. Nasa ukadikan ka day di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama-enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasano ngay nga agpaisaw?
Dagiti magatang iti tiyendaan kan amin na. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorbot a mapan ijay, nang? Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod a makapandasar kan Madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni Madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda Madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni Madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. So ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga agkertiker ijay. Napintas nga ta ijay? Jakam mo. Kasta kanumo. Nagyan ijay ni Madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kuana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray kasano ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanang pastan anaman. Sumbatang matan, ti dardarirang kukin ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a puso ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat kukin ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapugno ti panagayat kukin ka. Agkakanatan ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no di nakpalasumbatan, Jerry. Alaman laangan, sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi itimbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami, yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak ni Madam Cherry nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Talaga kasta di kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana? Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di Madam. Addan kaayan-ayat na. Insungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang manang.
kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Si kamat gayam day tamasabat ko, Sally. Nujak ag kamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. Duag kalay sa dabos, kanti sekretaryana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak ng mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit matirik nak. Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakon. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Ang awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss? No kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayaw. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo. No anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, ken ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaeng ti balay ijay. Awan tao asabalay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible itibak na ang anak? Adadakkel ang motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaang jak mawatan. No apayakas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalay satan. Tapno si Kantiag balin na boss ti pusok, Cherry. Di nakadimat lang pagsangitan. Into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalay sa ngay bagbagam. Wala, itamit lang. May saganak amin na iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ang akasekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanyak, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas kanin ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo iso nabiit. Sa may sa mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar
iti kabitan agundaway. Nakay ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Cherry, iti mabit. Kablawan kayo, boss? Oh, kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh, ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakot nga rod, nanang. Ape akas lang maladingitan kayo, aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo, nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No, day tati kayat na. Anya nga rod ngay. At dakarbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tay may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para ti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka kade, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang mo't, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa am nga ron. Tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Kwa? Letay, kwa? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, gapo iti kwarta kan koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada kan ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawa ang nga ron. Tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ha? Ay, kwa? Letay, kwa? Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din, tagdamat kastak. Agbati ka pa eh. Siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutin niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador.
Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, bam? Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan mat ta life insurance ko? Nabibiit kayo pa'y laang. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday tati panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jack amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito'y pa'y parking lot ti pagsaritaan tayo, boss. Masapol adwa talang ang makaamu iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano a bulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaamu iti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulong kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Agsaka na kay itimbagak apapanan tayo. Ngem kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam. Iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay jay, aginggat kay kayat mo. Sika nga ro ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas tuyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyara ni Jai. Ay na, makapanak matlaangan iti ibagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem na iti kayat mo nga arwaten, ken aminen a kayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibukang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata kandilaang amapan iti bagbagam a Harden Eden? Adda kadwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kaskapintas ti bagbagak a Harden Eden. Kapag nagtiin nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery. Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kagadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha?
Nakasiguro na iti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawan. Pagpakada kapay kadag iti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka iti pagpasyaran mi. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lai. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya tilinaon di ta maleta yo, nana. Kumuyo ka amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak ikay probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli akmetlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rudam mo kini, sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal salud-sudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diyak amaw, no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napananda, sir, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni Sir Kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tudan ni Sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni Sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsungba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At daislay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungat tayo. Awan na ti makita kaharten. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anta ijay. Kasta ka di? Nasamak kan kaslawan matatao di talugar. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang ang madlaw gapo karagitin na tayag akay kayo. Asinag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka nun ang iti hapon na ijay iti tiyempo ti kubat? Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglaw-law. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matalaw. Kasano nga ron dagiti ado a kargata yun? Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapantayo iti kadaratan. Umuuli tayo iti kabatuan. Ngam, sana ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo kadibakes iti kabakiran. Nga agkapot kadagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka niti makanano na iti Hardin Eden? Wenno agbati ka niti igit ti baybay. Ay sana, sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga rin nga reklamo ka. Ay sana, sir. Wow!
Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang tibulong anaornong itirabaw ti danom. Padalusan laeng kada marla kan dadulay ta. Mabalina na paglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtaytayab kan agbatbatay ka nagiti kayo. Juan Salvador, itaak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana pumanaw na kita. Taano ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Naita timpanagan na di lolo ti imunang asawak. Kamayatan amadama ti gubat. Naulimak nito'y, ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo ken lola na ditoy? Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nito'y. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, ken ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro ti bagbagana. Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunammat adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla inala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla ken Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende no malpas ko anagos ti katulag ko may papaniti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka na iti routing a pagsungrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un, boss. Saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastuda. Ibating natan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka ngagpadlaw ka nakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidak. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetay wita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami,
iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti kalaysa da Salvador kan Cherry. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla ken Dado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador ken ni Cherry. Imbaga na, asublyan nanto daytoy iti mabiit. Iti kaadana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaumam tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka karagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Angam nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss. Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta ka di madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y ngaron. Isa madalaga naklaunay. Saan ka di anak ipagsabol ni Dadaw? Dua kami anak sapol. Idi saan miya masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumataping adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Honeymoon da nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imurayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang numano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Ay, masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasamak. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga nga tangag subli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga tama kasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam kaputawan matatao. Makasikurmutan dito'y. Ay, amukla kumakastaw. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y? Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itad ni Sir Tiswildo. Kat saan da pa'y mo't anag subli.
Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin iti tao. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin boss? Medyo nga ron. Mas daaw kami kanindado. Tapay asalmi anasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga ron, Kurt. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di natin sakbay nga nyawag yu ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Kanya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunak no siya klaang ti agdua-dua. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimana aw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo iti ibagbaga na. Imbag ka nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakbay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo ta dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kuman, upod na nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mat am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta kuma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay nga'y ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay, nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga na kiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta a maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Naparta ka may pag na ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta.
No di ka gagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahente ti insurance kani boss. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya karabidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masidagak iti lamisan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kuna kun kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Addan sakat milagro ang mapaspashamak ah. Kastama ti atap kao. Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ijay isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaklaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Gayam, inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na itasang kabasit nga urtak mo ah. Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak ngay. Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mangtulagak iti mangsurot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Amangan no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mangsurot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay, no ada telescope ti mangsurot, sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulong anak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR. Adyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Kay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng.
Inak mangala iti bulong ti kaimito ken bayabas, ta ipaburek ko, iso ti inumem. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngempermi anasubet. Anusam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tinak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak ken kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako, agindahakat tamang ano matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumabot panawan, pangaasim, bumangon ka. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinagparang da Salvador Candado anatinag ni Cherry iti tao. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana Marla. Gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally. Tapno maala na ti binipisyo, tapi nagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agindaak. Ang mga numatumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan, pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburok to'y inalakabulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inumakday na? Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malang araw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko makakasurot ti pulis? Awang motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss? Apatik-tik-tikam? Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harad kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat na may sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maupup ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sak nga inuman, manang? Kaya't ko ti maimbagan, tas singirak ni Salvador, iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am.
Manong Kiko, si kamot ti masabat ko. Ade, nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iti pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timbay ka diti balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka di dito'y balayo, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijitsendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan iti opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Pare ti bingay mo. Wan sir, narigat no iti opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalaan ka man, ha? Di nakmat asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lakumat ti asawam, tagpaaramid tan iti marriage kontrakta. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adeo. Papanan na nga tamot da ita. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabatbatuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Abday ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawa kadagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Iso an naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyang tinapasamak kanyak. Perbi mo't adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmay-maysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanan ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito'y ruwar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, asino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay abarla. Marigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton. Sa malipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam.
Gayem ko mat ni Cherry. Adda karbang nga kamang sapol ken kwa na. Ibagak karagiti pulis, asawaran dati diso aki malipkipan ni Dado. At dalakit di tao ijay. Masiguradaw asaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda iji adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat dayto eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. At dalakit di kadadado, wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay nga ngayon bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo na. Madidaytoyan ah. Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin aklas iti krimen, ada katukad na adusa. Di da ka nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabima. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo ti VJ, tapno agbuyad ako ma. Ikan ka mat iti bingay mo. Naala kong ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta. Ops! Saan mo nga ituloy? Amok! Ti kayat mo nga ibuksilar. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo ta. nga ituloy ko nakmanan? Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, sana kung nagsaupay. Anya ka diti kaudyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran, manang. Mabalindan ti mapanagsawari di isla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimod. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma, taad dapay tigayam mo ijay kikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak asi bibiyag pa tigayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Irimedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta amalidliday dito'y nangipaknyanda ka data, ma'am. Kunak no pudno nga'y ayatan nak ni Salvador. Saan mat? Tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di ngagpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom ti nagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak mat siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak mat Kaslakayat ko ang mapangtay ti Restobar, Dado. Inakman mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agungot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pay laang mat. Agpasuman,
Saan ka di apod no ti imbagak? Un man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. No imbagak. Patuluyan. Makakita nga ruden iti nagpipintas ababalasang. Noray makakita ka. Di na kamutlaan kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No ti ruangan agit. Landong mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado iti ruwar? Padasen ta kitaan no adda kayo asangaan iti asideg ti bakaw. Sige, mapantag kita iti kayo nga asideg iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, aggunay ta nga rudan. Intamang sapol no adda kayo iti asideg. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, ingkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am, jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakes a tao. Ingka nga rudan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Maring adapay ti gayem ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti maudi apaset ti seryetayo ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Maring adapay ti gayem ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakaskit din nga iti bus tayaw. Un nga rod, nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay hun, ma'am. Dito yung ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngam ulos mat akinartay ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok, ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No uming kan napintas.
Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit, kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipanyon to kadimanan ijay isla, boss? Kamuntang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akanayon may palagi po ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. At daytan, manumutan kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray tapadasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalin ta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan katinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Un ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga Juan. Ang mga nusan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, bareng makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Sigun iti nyawag ti gayem ko. Dandanida kanon iti kabatuan akim malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka na iti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damit nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atupang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayo. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ambo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka nun ni Kiko nga daing nyawat ni boss ken ni Dado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot dayjay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagijay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga oles. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wen man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka dinapatid nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga at dakaruin lugan da adwa babae iti ate. Asino da ka naw? Saan da pa'y kano a kinasaw ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa'y amapanag iti dwa iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga ruti papananda. Interviewin ita ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ita iti balay. Sige, sikat ti makaamaw.
O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan timang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Uwan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y mat siguro agkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka man langan, kabaw. Kunakon ka't asibibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, anakita da kano anatin nag iti tao. Impasawar na pa iti tao karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad damadi a plano na. Itatanag parang ka, kan imbagam karag iti pulis ti nanamid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarla kan Cherry di presento mana. Kunakon ka. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga akrimen manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana de ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid na. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan dati agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrara na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Asaan unay nga adu ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ang managdakdakas. Isu ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Ada da atalo kano iti may sa restaurant. Amangan no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud.
Kumusta kan, Salvador, aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan dito eh. Oh, mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami itinangibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo itinapasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ah? Ay, kuha. Ay, awan pa kay naigak itinapasama ka. Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam, ay, di na ko mairaman na paibalod Ay, awang basol ko. Basta nakisabwat ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. Isan, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, my love. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saak ang mabigbig ani kusyante. Ita, anak nito'y nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa yung makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tanda kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Yamin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Kaya may bunte. Saan? Kaya. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryeta yu itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.